Elle est là, debout dans un champ de coquelicots. Le soleil descend lentement, transformant le ciel en aquarelle orange et rose. Ses pieds nus touchent la terre encore tiède. Tout est parfait, trop parfait. Son corps se raidit imperceptiblement. Cette beauté, cette paix, elle la connaît. C'est le calme avant la tempête. Ses épaules se contractent comme si elle attendait un coup. Pas maintenant, mais bientôt. Parce que c'est toujours comme ça. Quand la vie devient douce, quand tout s'aligne, quand le bonheur ose pointer son nez, quelque chose vient tout briser. Elle ne sait pas d'où vient cette certitude. C'est inscrit dans ses os, dans la mémoire de sa peau. Petite, elle a vu sa mère faire exactement la même chose. Sourire, puis regarder par-dessus son épaule. Rire, puis se taire brusquement. Comme si la joie était une alarme qui réveillait les monstres. Le vent fait danser ses cheveux. Elle devrait savourer ce moment. Elle devrait se laisser aller à cette douceur. Mais quelque chose en elle refuse. Une voix ancienne murmure « Ne te laisse pas avoir, ne baisse pas ta garde, tu sais comment ça finit. » Alors elle reste là, au milieu de toute cette beauté, incapable de la recevoir vraiment. Son cœur bat un peu trop vite pour quelqu'un qui devrait être en paix. Ses mains tremblent légèrement. Elle attend que le bonheur lui présente sa facture. Parce qu'elle a appris, sans que personne ne le lui dise vraiment, que la joie se paie toujours et le prix est toujours trop élevé. Sa mère avait cette façon particulière de toucher du bois. Pas juste une fois, 3 fois, toujours 3 fois. Dès qu'elle osait dire que les affaires marchaient bien, que la santé était bonne, que les enfants réussissaient, toc, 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 comme un rituel pour apaiser des dieux jaloux. Elle ne s'en rendait pas compte à l'époque, mais elle absorbait tout. La façon dont sa grand-mère baissait la voix quand elle parlait de ses moments heureux. Les silences qui suivaient les bonnes nouvelles. Cette tension dans l'air, comme si le bonheur était un invité qu'on tolère, mais dont on se méfie. Ne crie pas victoire trop vite. Cette phrase, elle l'a entendue 1000 fois, prononcée avec ce ton qui mélange sagesse et peur. Une mise en garde transmise de génération en génération, comme une recette de famille dont personne ne questionne les ingrédients. Dans la cuisine de son enfance, les femmes parlaient à mi-voix. Elles racontaient des histoires de voisines trop heureuses qui avaient tout perdu, de cousines qui riaient trop fort et que la vie avait rappelé à l'ordre. Le bonheur excessif était une provocation, une arrogance que l'univers ne pardonnait pas. Aujourd'hui, quand quelque chose de bien lui arrive, elle sent cette vieille peur remonter. Ses épaules se voûtent légèrement, comme pour se faire plus petite. Ne pas attirer l'attention, ne pas réveiller la jalousie des autres ou la colère du destin. Elle minimise, elle relativise, elle ajoute toujours un « mais » après chaque bonne nouvelle. C'est épuisant de vivre comme ça, de porter en permanence cette armure invisible contre un danger qui n'existe peut-être pas. Mais comment désapprendre ce qui a été gravé dans la chair avant même les mots ? Elle a 37 ans et son corps réagit encore comme celui d'une enfant de 7 ans. Dès qu'un homme la regarde avec tendresse, quelque chose se ferme en elle, une porte invisible, un mécanisme de protection qui s'active avant même qu'elle comprenne ce qui se passe. Ce n'est pas qu'elle n'aime pas, c'est qu'aimer complètement, se laisser aller dans les bras de quelqu'un, accepter d'être aimé, c'est trop dangereux. Son système nerveux a mémorisé une équation simple. Vulnérabilité égale douleur, bonheur égale chute. Elle se souvient vaguement. Sa mère qui pleurait dans la salle de bain pensant que personne ne l'entendait. Les silences tendus après les rares moments où ses parents riaient ensemble. Cette façon qu'avait son père de partir juste quand l'atmosphère devenait légère, comme si la douceur était insupportable. Personne ne lui a dit « le bonheur est dangereux », mais chaque cellule de son corps l'a appris, par osmose, par observation, par ces milliers de micro-moments où elle a vu les adultes autour d'elle se raidir dès que la vie devenait trop belle. Maintenant, quand son amoureux la prend dans ses bras et lui dit qu'il est heureux, elle sent cette contraction dans son ventre, cette voix qui chuchote « ça ne va pas durer, prépare-toi ». Elle sourit, mais c'est un sourire de surface. En dessous, tout son être se prépare à l'impact. Elle aimerait tellement se défaire de cette vigilance constante. Mais comment expliquer à son corps que la guerre est finie quand il n'a connu que l'état d'alerte ? Qui rit vendredi, dimanche pleurera. Sa tante le disait toujours avec ce sourire entendu,
comme si elle détenait un secret sur le fonctionnement du monde. Ces petites phrases, lancées comme des graines, ont germé dans son esprit d'enfant. Ne te réjouis pas trop vite. L'orgueil précède la chute. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. Des proverbes innocents en apparence, des sagesses populaires, mais pour une petite fille qui observe tout, qui absorbe tout, ces mots deviennent des prophéties, des règles invisibles qui gouvernent sa relation au bonheur. Sur son téléphone, elle scrolle. Elle voit des femmes qui osent montrer leur joie, leur réussite, leurs amours, et immédiatement, elle cherche les failles, les commentaires amers, les « elle va voir » murmurés dans l'ombre numérique. Cette cruauté collective envers celle qui brille trop fort confirme ce qu'elle a toujours su. Il est dangereux d'être trop heureuse. Alors, elle a appris à camoufler, à ajouter une touche d'autodérision à chaque victoire, à glisser un défaut dans chaque compliment qu'elle reçoit. Oui, j'ai eu la promotion, mais le stress va me tuer. Il est merveilleux, mais on verra combien de temps ça dure. Cette façon de ternir sa propre lumière pour ne pas attirer la foudre. Le pire, c'est qu'elle le fait automatiquement maintenant, sans même y penser. Diminuer sa joie est devenu un réflexe de survie, un impôt qu'elle paie d'avance pour avoir le droit d'exister. Comme si le bonheur était une monnaie qu'il fallait dépenser avec parcimonie, de peur d'attirer l'attention du collecteur. Elle ne sait plus si c'est de la sagesse ou de la peur. Tout ce qu'elle sait, c'est qu'elle est fatiguée de vivre à crédit émotionnel. Il était 2 heures du matin quand elle a commencé à chercher. Des indices, des preuves, quelque chose qui confirmerait que c'était trop beau pour être vrai. Son homme dormait paisiblement à côté d'elle, le visage détendu. Il venait de passer une soirée parfaite, trop parfaite. Ses doigts tremblaient en scrollant dans son téléphone. Elle cherchait quoi exactement? Un message suspect, un like de trop sur une photo, n'importe quoi qui viendrait justifier cette anxiété qui montait en elle. Cette certitude que le bonheur avait forcément un piège caché quelque part. Elle reconnaît ce schéma maintenant, cette façon qu'elle a de dynamiter ses propres châteaux de sable. Au travail, c'est pareil. Dès qu'un projet marche trop bien, elle trouve le moyen de créer une complication, un email mal formulé, une deadline oubliée, comme si son inconscient orchestrait des mini-catastrophes pour éviter la grande chute qu'elle imagine toujours au bout du bonheur. Ses amis ne comprennent pas. Pourquoi tu compliques toujours tout? Mais elle ne voit pas ce qu'elle voit, cette épée de Damoclès invisible qui pend au-dessus de chaque moment de grâce. Alors elle préfère couper le fil elle-même. Au moins, elle contrôle la chute. C'est une danse épuisante, construire et détruire, s'approcher et fuir, désirer et saboter. Son corps est constamment tendu entre le désir d'être heureuse et la terreur de l'être vraiment. Comme une voiture avec un pied sur l'accélérateur et l'autre sur le frein. Le matin, il lui demande pourquoi elle a les yeux cernés. Elle invente une insomnie. Comment expliquer qu'elle a passé la nuit à chercher des fantômes, à creuser des trous dans leur bonheur pour voir s'ils tiendraient le coup? Son corps ne sait pas recevoir. Quand les mains de son amant glissent sur sa peau, quand le plaisir monte, quelque chose en elle se contracte. Une voix ancienne murmure « Tu n'as pas le droit. Pas le droit de prendre sans donner. Pas le droit de jouir sans payer. » Elle pense à sa mère qui refusait toujours la dernière part de gâteau, à sa grand-mère qui gardait ses plus belles robes pour des occasions qui n'arrivaient jamais. Cette lignée de femmes qui se privaient, qui donnaient tout et gardaient les miettes. Le plaisir était suspect, l'abandon dangereux. Dans la pénombre de la chambre, elle lutte contre elle-même. Son corps voudrait s'ouvrir, se laisser aller, mais sa tête calcule. Combien de temps elle peut se permettre d'être vulnérable? Combien de plaisir elle peut prendre avant que l'univers ne lui envoie la facture? Elle a appris à donner, oh ça, elle sait faire, donner son temps, son énergie, son attention. Mais recevoir, accepter qu'on prenne soin d'elle, laisser le plaisir la traverser sans rien faire d'autre que d'être là, c'est comme marcher en territoire ennemi. Parfois, elle fait semblant, elle mime l'abandon pour ne pas avoir à expliquer pourquoi son corps reste en sentinelle même dans les moments les plus intimes.
C'est plus simple que d'avouer qu'elle porte en elle des générations de femmes qui ont appris que le plaisir féminin était au mieux toléré, au pire puni. Elle envie secrètement ces femmes qui osent, celles qui prennent leur plaisir sans s'excuser, qui rient trop fort, qui jouissent sans retenue, qui occupent l'espace sans demander la permission. Mais pour elle, chaque moment de grâce doit être mérité, chaque plaisir justifié, comme si son corps était un tribunal permanent où elle est à la fois juge et accusée. 3 ans, c'est sa limite. 3 ans et quelque chose en elle commence à chercher la sortie. Pas consciemment, c'est plus subtil que ça. Elle devient irritable, elle remarque des défauts qui ne la dérangeaient pas avant. Elle crée des distances là où il y avait de la proximité. C'est toujours quand la relation se stabilise, quand les « je t'aime » deviennent naturels, quand l'autre commence à parler d'avenir, de projets communs, de cette vie douce qu'ils pourraient construire ensemble. C'est là que son système d'alarme interne se déclenche. Elle l'a fait 3 fois déjà, 3 hommes bien qui l'aimaient vraiment, 3 histoires qu'elle a sabordées au moment où elle devenait trop belle. Ses amis pensent qu'elle a peur de l'engagement, mais ce n'est pas ça. C'est plus profond, c'est cette terreur viscérale d'être heureuse avec quelqu'un, comme si l'amour paisible était une trahison envers toutes les femmes de sa lignée qui ont souffert en silence. Le dernier, elle l'a quitté un dimanche matin. Il préparait le café, le soleil entrait par la fenêtre et soudain elle a su. C'était trop parfait, trop doux, trop proche de ce bonheur simple qu'elle ne s'autorise pas. Alors elle a trouvé une raison, une excuse, n'importe quoi pour justifier cette fuite. Maintenant, elle enchaîne les relations compliquées, les hommes indisponibles, les histoires impossibles. Au moins, là, elle sait où elle en est. La souffrance est familière, prévisible, elle connaît ce territoire. C'est le bonheur tranquille qui la terrorise. Cette possibilité d'être simplement heureuse avec quelqu'un qui la choisit chaque matin. Elle se dit qu'elle cherche la passion, mais au fond, elle sait. Elle cherche la douleur, parce que la douleur, au moins, elle sait la gérer. C'est le bonheur qui lui est étranger. Elle a épuisé. Pas le genre de fatigue qu'un week-end peut réparer. Cette fatigue qui vient de l'intérieur, d'avoir vécu 38 ans en état d'alerte. Le corps toujours prêt à encaisser le prochain coup. L'esprit toujours en train de scanner l'horizon pour repérer le danger. Ses épaules portent des tensions qui datent de l'enfance. Cette façon de se tenir légèrement voûtée, comme pour protéger son cœur. Ses mâchoires serrées la nuit, grinçant contre des menaces invisibles. Son sommeil léger, toujours prêt à bondir. Même dans son propre lit, elle dort comme une sentinelle. L'hypervigilance use. Elle le sent dans ses os. Cette façon d'analyser chaque mot, chaque geste, chaque silence. De chercher les sous-entendus, les pièges cachés, les signes avant-coureurs de la catastrophe. Son cerveau ne s'arrête jamais. Il calcule, anticipe, prépare des plans B, C, D pour chaque scénario possible. Au bureau, on la trouve efficace, organisée. Elle anticipe tout, prévoit tout. Ce qu'il ne voit pas, c'est que cette efficacité naît de la peur, qu'elle travaille comme si sa vie en dépendait, parce que quelque part, elle croit en tort que si elle est parfaite, si elle contrôle tout, elle pourra éviter que le bonheur lui soit arraché. Parfois, elle observe les autres, ceux qui semblent naviguer dans la vie avec légèreté, qui acceptent les bonnes choses sans arrière-pensée, qui ne passent pas leur temps à chercher le piège caché derrière chaque sourire. Elle se demande ce que ça fait, de vivre sans cette guerre permanente contre un ennemi invisible. Le médecin lui a parlé de ses migraines, de son dos noué, de cette fatigue chronique. Il lui a prescrit des vitamines, du repos. Mais comment expliquer que son corps est en guerre depuis si longtemps qu'il ne sait plus ce que c'est que la paix? Elle connaît la souffrance par cœur, ses contours, ses nuances, ses différentes saveurs. La souffrance est prévisible, elle a ses règles, sa logique. Quand tu souffres, au moins tu sais où tu en es. C'est familier, c'est sûr, c'est chez toi. Le bonheur, c'est l'inconnu, le territoire sauvage. Pas de carte, pas de repère, juste cette sensation de flotter sans savoir quand ni comment tu vas retomber. Alors, elle préfère rester dans sa zone de confort, même si cette zone est faite de douleur. Elle a développé une expertise. Elle sait exactement combien de temps pleurer, comment doser sa tristesse pour qu'elle soit supportable,
comment transformer chaque déception en confirmation que la vie fonctionne exactement comme prévu. Il y a quelque chose de rassurant dans la validation de ses pires craintes. Quand une amie lui dit qu'elle s'auto-sabote, elle hausse les épaules. Elles ne comprennent pas. La souffrance, c'est son armure. Tant qu'elle souffre, elle est en territoire connu. Elle maîtrise. C'est quand elle commence à être heureuse que tout devient dangereux, que le sol se dérobe sous ses pieds. Elle se souvient de cette fois où tout allait bien, vraiment bien, pendant 3 mois. L'amour, le travail, la santé, tout s'alignait. L'anxiété était insupportable. Cette attente du coup qui allait forcément tomber. Quand son chat est mort subitement, elle a presque ressenti du soulagement. Enfin, la chaussure était tombée. Elle pouvait respirer à nouveau. C'est tordu, elle le sait, mais la souffrance a cet avantage. Elle ne déçoit jamais. Elle est toujours là, fidèle, constante. Le bonheur, lui, est capricieux. Il va, il vient, il disparaît sans prévenir. Comment faire confiance à quelque chose d'aussi instable? Mieux vaut rester avec ce qu'on connaît, même si ce qu'on connaît nous détruit à petit feu. Ce matin-là, quelque chose a craqué. Pas explosé, juste craqué, comme une fissure dans un mur qu'on croyait solide. Elle était devant son miroir et pour la première fois depuis longtemps, elle s'est vraiment regardée. Pas pour chercher les défauts, pas pour vérifier que tout était sous contrôle, juste regarder. Elle a vu les marques, les plis d'inquiétude au coin des yeux, les épaules qui portent le poids de batailles imaginaires, cette façon qu'a sa bouche de se pincer même au repos, le visage d'une femme qui a passé sa vie à attendre la catastrophe. Et puis, sans prévenir, elle a souri. Un vrai sourire, pas celui qu'elle plaque pour rassurer les autres, pas celui qu'elle dose pour ne pas paraître trop heureuse. Un sourire qui est monté du ventre, qui a traversé sa poitrine, qui a illuminé son visage. Un sourire sans raison, sans justification, sans permission. Son corps a voulu se contracter, l'habitude, la vieille peur qui remonte, mais elle a respiré profondément et elle a laissé le sourire s'installer, comme on laisserait entrer un ami longtemps absent, avec précaution, mais avec tendresse. Elle ne sait pas si c'est le début de quelque chose, si demain elle ne retombera pas dans ses vieux schémas, mais là, maintenant, dans ce moment précis, elle s'autorise. Pas le grand bonheur éclatant qui fait peur, juste ce petit sourire du matin, cette douceur minuscule qui ne demande rien à personne. C'est peut-être ça le courage, pas les grandes déclarations, pas les transformations radicales, juste ce petit acte de rébellion quotidien. Sourire sans raison, accepter un compliment sans le démonter, laisser une caresse durer 1 seconde de plus, dire « je vais bien » et le penser vraiment. La joie comme acte de résistance, le bonheur comme territoire à reconquérir, centimètre par centimètre. Et toi, est-ce que tu t'autorises à être heureuse sans condition?